Pasobra sa kiko ta e kos, Chris? Nos a sali for di e punto di bista hopi bia ku tur hende ta komprondé. Tur hende sa kiko ta kindermishandeling. Tur hende sa kiko ta maltrato relashonal. Pero hopi bia, ora bo papia ku profeshonalnan no ta tur sa. Anto awor aki kiko a bin ta hasi hopi bia dor ku bon sa, bo ta bo ta medio bira lomba, bo sa kon. Bon bini na un otro episodio di e podcast di Gobièrnu di Kòrsou Ki Bo Ke Men. Un podcast pa yuda abo siudadano komprendé mas tokante desaroyo, maneho i tur loke ta sosodé den e diferente ministerionan di Gobièrnu di Kòrsou. E tema djawe ta Trayekto di Kódigo di Protekshon. Huntu ku mi mi tin dos eksperto di diferente ministerio, Errol Everitz i Savian Jordan, ku lo bai elaborá riba e tema di e trayekto di Kódigo di Protekshon. Errol, bon bini. Savian, bon bini. Ki bosan por konta mi di bosan kada un su trabou? Bon, danki pa e invitashon, Chris. Manera bo a bisa, mi ta Errol Everitz. Mi ta trahando na e ministerio di SOAW den e departamento di Productontwikkeling. Anto Savian? Bon, ami ta Savian Jordan, ami ta traha den Ministerio di Hustisia na Justitiële Zorg, den e departamento di guia Slachtofferhulp. Ok, m'a komprendé seka Errol e ta traha den e departamento di produkto, esei e ta kai bou di e sektor di famia i hubentut, anto abo ta traha na e parti di e identidat nobo, òf ya entretanto no ta nobo mas, pero ku ta yama UOJZ, den boka di pueblo Protehami, tin diferente nòmber rònt di dje. Kisas bo por klarifiká e pidi? Sí, e ta eigenlijk Uitvoeringsorganisatie Justitiële Zorg. Nos ta konsistí di kuater organisashon ku a join huntu, kual ta e parti di Voogdijraad, Jeugdreclassering, Gezinsvoogdijraad i e parti di Slachtofferhulp. Anto ami ta den e parti di guia ku ta e parti di Slachtofferhulp. Ok, anto ora mi skucha bosan tur dos, nos ta, nos tur, bosan tur dos ta bezig ku famianan, bosan tur dos ta bezig ku personanan ku ta víktima di violensha, ta víktima di abusu. Konta nos un tiki ora dikon nos ta bai na e mesora na e tópiko trayekto di kódigo di protekshon. To, pa bo splika kisas ta bon pa bo splika kiko ta kódigo di protekshon. Bon, e kódigo di protekshon ta, ya, nos bisa simplemente sinku stap ku profeshonalnan uniformemente ta hasi uso di dje. Tur kos a kuminsá dor ku nos ta mira ku riba un base regular sifranan ta subiendo. Tantu di maltrato i violensha relashonal, den e kaso aki pa mucha i tambe pa e parti di adulto. Nos ta mará na leinan internashonal ku nos mester, ya, nos mester tene kuenta kuné. Anto basá riba e leinan aki ta importante pa nos por mantené nos mes na loke ku nos a palabrá. Kada sinku aña di nobo nos komo gobièrnu i tambe komo familia en jeugd en partikular nos tin ku duna, nos ta responsabilisá. Nos ta responsabilisá kiko tur nos a hasi riba e dos áreanan aki, tantu maltrato di mucha i riba e parti di violensha relashonal. Awor Errol bo a bisa hoy ku bosan ta mira ku sifranan ta subiendo, pero na Kòrsou kabia nos ta tende di nobo ku falta hopi sifra. Kon nos ta registrando e oumento aki di e maltrato òf abuso? Korekto. Awor aki loke ku nos ke kana yega na dje, anto ku e parti di e kódigo di protekshon ta yega pa nos por yega na un punto kaminda tur sifra ta wòrdu sentralisá. Awor aki kada organisashon riba su mes, sea gubernamental i no gubernamental, ta mantene nan propio sifra. Awor aki na e eindpunt ora ku ta trata kaminda bo ta pasa pa mèldu, einan nos lo sentralisá tur sifra ku aki ratu tantu ministernan por haña sifra i nos tambe den vèlt. Anto ora nos haña e sifranan aki, ora nos ta mirando ku e subida ta sub, e sifranan ta subiendo, kon bosan ku ta traha ègt ku e parti víktimanan ta haña bosan enfrentá ku kliente, kon bosan ta deal ku esakinan? Wak, awor aki nos tin e parti di departamento di Protehami ku ta e e punto sentral di kual tur e kasonan tin ku yega na dje. E intenshon ta ku komo profeshonal kada persona ta responsabel pa atendé e kasonan. Anto bo a bisa si ta algu ku nan mes den nan organisashonnan no por hasi, anto e ora e ta yega serka nos, anto e ora nos ta bai wak via di investigashonnan kiko ta loke ku nos tin ku hasi. Den kaso di abuso di mucha, kisas nos tin ku saka e mucha un momento for e kas pa atendé ku e mayornan. Den kaso di violensha relashonal, por ta nos tin ku pone e persona un momento safe pa duna polis e espasio pa hasi su trabou. Awor bo a bisa hoy Errol ku e trayekto di Kódigo di Protekshon òf e Kódigo di Protekshon ta e sinku stapnan. pa profeshonalnan por atendé i señalá ku abusu. Kon ta ku e famianan? Kon nan ta bai haña guia den e proyekto, den e parti aki pa sa unda ta e kamindanan di kana, kon nan tin ku yega serka instanshanan ku por yuda nan? Importante ta ku awor aki nos ta riba un trayekto kaminda nos ta trata na ekipá kada profeshonal, siñando nan e sinku stapnan kon analisá, kon kapta, kon mira i dor di hasi esaki yega na e parti kaminda nos ta yega na e parti ku e profeshonal por guia e famia mas mihó. Henter e struktura di kódigo no ta pa e hende pafó komun i koriente, pero e ta spesialmente pa e profeshonal. Awor aki e profeshonal ta wòrdu ekipá. Pasobra sa kiko ta e kos, Chris? Nos a sali for di e punto di bista hopi bia ku tur hende ta komprondé. Tur hende sa kiko ta kindermishandeling, tur hende sa kiko ta maltrato relashonal, pero hopi bia ora bo papia ku profeshonalnan no ta tur sa. Anto awor kiko a bin ta hasi hopi bia dor ku bon sa, bo ta bo ta medio bira lomba, bo sa kon anto por ta bo ta duna un guia ku no ta esun mas mas mihó. Anto henter e siklo aki e tin su peliger huntu kuné tambe. E peliger ta enserá ku ora bo hasi un stap robes komo profeshonal bo por hinka henter e e famia den peliger ku nos por yega te asta na morto. Ok. Awor bo a bisa un punto hopi importante pasobra bo a bisa dor ku hendenan no sa, anto asta bo a bisa tambe ku e parti profeshonalnan kon nos dikon e ora ei ya nos ta bai un tiki den historia dikon e ora ei a bini e kódigo di protekshon. Sí, e kódigo di protekshon a bini laga nos bisa sali for di Aruba na momento ku e padrastro a mata e dos e dos muchanan. Nos tambe alarma a sende serka nos. Manera mi a indiká anteriormente, nos tin ku responsabilisá basá riba e Verdrag di Derechinan di Mucha. Parti di e parti mará na esei ta enserá ku nos tin ku traha e ora ei pa hasi tur loke ku ta posibel pa nos por siña tur hende pa por defendé, protehá i salbaguardiá mucha i hende grandi den su totalidat. Pero e ora ei, pa nos bai bèk na e parti di dikon, bo a bisa awor e parti di Aruba, anto Kòrsou a disidí, ah, hermana Isla ta bezig esaki, nos tambe komo Kòrsou ta bai hasi el'e. Kiko tur a sosodé? Awor aki nos a kuminsá outomátikamente ku e parti di drenta serka e profeshonalnan na tur e kuater ministerionan ku ta SOA, Hustisia, e parti di GMN i tambe Onderwijs dor di duna nan informashon kuminsá introdusí nan ku e kódigo aki. Anto nos ta bezig tambe ku trainingnan pa por generá supervisor di kódigo. Prome ku mi puntra bo e parti di e trainingnan ei, bo a bisa e kuater ministerionan ei. Anto riba bo ta bisa mi ku ekonomia, VVRP, no ta importante pa esaki pasobra nan tambe tin siudadano òf profeshonalnan ta traha den dje. Kon bin e kuater ministerionan aki? E kuater ministerionan aki dikon? Pasobra nan ta traha mas di aserka ku e grupo di enfoke ku nos ta traha kuné òf nos tin ku señalá e parti di maltrato di mucha i tambe parti violensha relashonal. Nos no ta bisa ku kisas esaki no ta presentá den otro ministerionan, e por, pero e kuaternan aki ta esnan di mas serka ku ta traha ku e grupo di enfoke aki. Seri pa nos komprendé, e ministerionan aki ta esnan ku ta karga e trayekto. Korekto. Oke, anto riba bisa ku tabata tin algun training kaba a kuminsá, kiko tur bosan ta hasiendo? Awor aki nos a kuminsá ku e parti di train the trainers, den e sentido ku nos tin algun profeshonal kaba ku tin konosementu mas profundo di e parti di abuso di mucha i tambe violensha relashonal ku a haña un training for di Hulanda ku nos por duna profeshonalnan tambe pa nan por tin e materialnan den kas pa nan por yuda e otro koleganan di nan identifiká ora ku tin un kaso di abuso di mucha òf violensha relashonal. Pasobra nos ke yega pa evitá ku e ta yega te na sierto punto. Pasobra si mi tin ku wak por ehèmpel den ami su trabou, e ta yega kaba ora e kos a pasa. Anto nos ke purba awor aki evitá mira e señalnan na tempu anto di kuminsá traha riba dje pa evitá ku e ta bira un desgrasia. Anto komo esnan ta eksperensiá ku vèlt ta eksperensiando e trayekto aki? Pasobra mi ta ba bisa wey e parti di e padrastro Aruba ta un temporada basta largo caba, con largo nos ta trahando caba riba e trayecto aki? Bo sa Chris, nos ta bezig for di 2019, anto lo bo bisa e FGD anto ainda nada. Si Ora bo nos. bisa ainda nada ta nifiká ku nada no a sosodé, pasobra awor m'a tende di Sí, training. Paso, no, paso no hopi, ku no, paso hopi hende ta pafó, sí. mirando hopi preokupashon. Ok. Mirando hopi preokupashon ku ta bini for di, anto mi no ke bisa pafó di pafó di Kòrsou, pero gewoon for di komunidat. Komunidat ta preokupá. Paso riba un base regular a bati ken, a maltratá ken, a hinka ken, a zundra ken. Anto parando ketu na esei e por ta parse ku hopi kos no ta tumando lugá. Si nos tira un bista di es un ratu bèk na Hulanda a tuma dies aña promé ku e kódigo di protekshon a drenta na figor, leinan ta pone na lugá, tur profeshonal sa kon pa hasi uso di dje. Anto mi por garantisa bo ku te ainda por ta awor-aki, por ta tin par di profeshonal ku no sa kon pa hasi uso den su totalidat di e kódigo di protekshon. Ok, boso a bisa hoy di e trainersnan pa train e otro personanan. Anto aparte di esei, boso ta train tambe e pa e personanan bira supervisornan di kódigo. Kuantu supervisor nos tin kaba di fei 2019 te ku awor aki? Awor aki mas o ménos nos tin 50 ku ta sertifiká. Muy pronto nos lo bolbe sertifiká 40. Oh sorry, despensa, mi no ta sa ku bo ta tei kaba. Tin 35 riesgo na Kòrsou, anto nos tin un liña delineá kaba di kon pa atendé ku kada un dje 35 riesgonan. Bon, e sentro ta kompilá informashon di tur, laga nos bisa, sektor. Ok, anto ora bo san papia di e supervisornan aki, kiko nan ròl ta ora bo bisa ku nan ta sertifiká? Nan ta e personanan ku ta kana den bario, drenta kas di famia wak si tin violensha òf abuso ta tuma lugá òf nan ta sinta un kaminda pa wak pa hende aserká nan? E supervisor di kódigo ta e profeshonal riba wèrkvloer den su propio organisashon, den su den su propio trabou. E ta e persona ku na momento su koleganan pega. Pasobra tin ora bo ta asina di focus den e problema ku tin ora bo no sa mes mas kiko ta pasando konkretamente rondó di bo. E ta e persona ku ta yuda bo sa kiko, laga nos tuma un break un ratu, hala atras, ban opservá, ban keda skèrpi, ban keda wak e kosnan ophetivo pasobra tin ora bo hende no sa. Hopi tin mai di ku mi bai kuminsá bai den e direkshon di mira kosnan hopi emoshonal, ku ora bo no sambe ta hende komo profeshonal. Dus bo tin ku keda skèrpi. Ante e ta e persona tambe ku ta yuda bo keda bo a sigui bo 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 pasonan di kódigo korektamente. Dus e ta e persona ku ta yuda bo keda skèrpi riba Si, wèrkvloer. si mi por djis duna un ehèmpel, si nos por wak den e parti di ònderwijs, dus enseñansa, Bo ta haña ku hopi dosente ta pará dilanti klas ta duna lès, anto bo ta mira ku kisas e mucha a bini ku un blou plek na su kurpa. Dus ta algu ku bo mester mira, anto di pa bo por opservá segun dianan ta bai, si esaki por ta tabata algu gewoon pasobra el a dal su kurpa òf e ta bini dor di algu otro. Anto. Un pregunta práktiko, bo a bisa awor un dosente ta mira un gòlpi, anto tin ku opservá un par di dia. Na e momento eigenlijk ora bo mira e golpe no ta na e docente pa ya caba bay un conversacion cu e mucha aki puntra ki ta pasando. E Pasobra mi ta por. bo sa ki ta e cos mi tin e impresion cu anto bo bo a bisa tambe parti di cinco stap mi tin e impresion awe mi ta ta pensa scuchando bo santa papia cinco stap no ta mucho largo. Pasobra na momento ku mi mira, pensa, ya kaba e na muri. No, e no ta muchu largu, e ta dependé kada situashon. Pasobra bo tin un situashon ku por ta e sinku stapnan i bo a tuma nan den ménos ku bintikuater ora, den dos ora, den un ora. Tin sin e sinku stapnan por taba apliká nan tambe durante un luna. E ta dependé kada situashon. Si nos tin ku bai bèk por ehèmpel na e hóben ku òf e mucha ku a bin ku e blauwe plek, por ta bo por komo dosente puntr'é mesora kiko a pasa, pero bo por skohe tambe pa opservá dor ku ta un blauwe plek bo a mira. No ta nada alarmante, pero si bo ta mira ku ta algu ku e ta sigui bin kuné konsekuente, diferente partinan di su kurpa ku no ta un kaminda so, por ta señalnan tambe ku kisas e hóben ta drumi den klas, e no ta hasi su tareanan manera mester ta, e tabata un hende ku ta presta, un mucha ku ta presta hopi, esei ta pone bo bo un un lus sende den bo kabes, anto e ora ei bo ta bay kuminsá puntra kiko por ta pasando. Anto pa bo por keda obhetivo tambe bo tin e parti di supervisor di kódigo e ora ei, ku ta e kolega di bo ku tin mas eksperensia den e field i e área aki, ku bo por konsultá kuné tur loke ku bo a konstatá i mira pa bo por evaluá wak ku por ta tin un indikashon ku tin algu robes pasando den e ambiente di kas. Anto den e trayekto di supervisornan di kódigo pa bo sertifiká nan, tur organisashon por por inskribí, tur persona, zowel gobièrnu, NGO's, private sector, tur hende por inskribí pa nan tin un supervisor di kódigo den nan organisashon? Sí, ideal ideal lo ta òf nos objetivo ta ku kada organisashon lo tin mínimo un supervisor di kódigo. Anto ora bo bisa kada organisashon, mi ta asentuá atrobe, esaki ta ta nifiká gobièrnu, stichtingnan ku ta traha den ku ku kliente pero tambe private sector nan tambe por? Sí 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 klaro pasobra bo ta bo ta haña e guia. Anto manera nos a indiká ora ei e parti di sertifikashon tur aña bo mester sigui sierto kursonan pa bo mantené bo bo sertifikashon. Anto e persona ku ta bira e supervisor di kódigo e mester tin un un bagahe profesional, e mester tin un konosementu riba e área sosial kaba òf e por ta un persona di atministrashon, un accountant, un abogado ku tambe ta pensa, ey, mi tambe ke ta supervisor pasobra mi ta traha ku hopi hende i kisas serka mi hendenan tambe tin esaki. No, klaro, sigur. Semper bai nos ta pidi si pa e persona tin un tiki afinidat ku e parti sosial, pasobra bo tin ku bo tin ku komprondé, si no ora bo ta drenta muchu Muchu seku den e sentido ku bo no ta komprondé e parti emoshonal ku ta un ròl rondó di henter e situashon. Oke, anto kiko mas bosan a hasi aparte di e training? Bo a bisa bosan tin e train the trainers, bosan ta bezig ta train e supervisornan di Kódigo, bo a papia un tiki over di e lei di Kódigo di Protekshon? Por elaborá un tiki riba esaki, kiko tur ta sosediendo rònt di e lei? Pasobra atrobe pa krea un lei, pa traha un lei, un ta gewoon djis bisa ey, ban habri boki skibi den dje. Ojalá, Chris. Ojalá. E parti di lei e ta tumando su tempu. Manera nos tur por komprendé pa yega na un lei en ta bai un dos tres. Nos ta asina leu kaba si ku nos tin un konsepto. Anto e konsepto aki nos a trahele konhuntamente ku e kuater ministerionan. Via di UNICEF Hulanda nos a haña un yudansa kaminda e mesun persona ku a skibi e lei pa Hulanda a yuda nos téknikamente pa yuda formulá e lei. Dus awor aki e ta e ta skibí, anto e ta serka nos minister pa e por sigui kana su su kaminda pa e por yega e ruta final pa bira lei. Interesante, anto kiko lo pasa na momento ku e lei bira lei? Ora ku e lei bira lei, e kres, esei ta nifiká ku tur profeshonal den vèlt gubernamental, no gubernamental, ku ta traha ku mucha i hende grandi, nan ta obligá pa aktivá e kódigo di protekshon na momentu ku nan ripará ku tin algu. Si nos tuma e ehèmpel di e kaso di aworati, asina e dosente ripará hepa tin un blauwe plek. E kòken ta parsé mi straño, e ta obligá na a aktivá e kódigo. E no ta obligá na bai mèldu. Na Hulanda e kódigo di protekshon yama meldcode. Ora ku nos a tende meldcode nos a bisa no, nos no ke usa e nòmber ei. Nos a hasiel e kódigo di protekshon pasobra si bo tende meldcode promé kos ku ta bini na bo mente ta oke no mi tin ku bai mèldu. Enton nos ke evitá esei. Awor aki loke ku nos ke logra ta ku kada profeshonal den su propio organisashon ta sa di mas tantu ku ta posibel solushoná e problema pa minimalisá òf pa stòp e maltrato òf pa stòp e abuso. Ban un tiki práktiko, nos ta luna di novèmber na Kòrsou ta luna ku nos ta para ketu riba abuso doméstiko, violensha di mucha, nos ta papia over di derechinan di mucha, pasobra muchanan tambe tin hopi derechi ku nos no ta para ketu riba dje. E suidadano na kas sintá awor aki ta mira e no ta e profeshonal den e tema. Nos ta mirando resientemente masha hopi kasonan di maltrato a tuma lugá. Tin ku a bai fatal, tin ku a bai nèt nèt, tin ku nan a señalá, nan ta bai live awendia papia over di nan. E suidadano na kas, kiko ta su yudansa ku e trayekto aki ta yud'é kuné lòs for di e hendenan ku nos ta preparando ei? Tin kamindanan pa kana pasobra hopi bia bo ta mira manera Tin speransa pa hendenan aki, nan ta bibando den e kos aki, hopi bia nan ta kuestioná nos sistemanan, nos servisionan, unda nos ta den e situashon aki pa e persona ku ta mirando e kòmbersashon aki pensa kon ami tin ku yuda mi mes. Wak, si bo ta sinta na kas, anto bo ta pasando den un situashon asin'aki, sea nos ta papiando di maltrato di mucha òf violensha relashonal òf bo konosé un persona ku ta pasando den esaki, nos ta bisa semper bai Bo por aserká polis, duna bo denunsia, bo keho di loke ku ta pasando. Bo por aserká nos tambe di Justitiële Zorg, e parti departamento di Protehami, pa nan por tambe guia bo i splika bo unda ta e kamindanan ku bo por kana. Ta bon pa mi enfatisá si ku bo a bisa ku si bo mira ku ta bo bisiña ta pasando den un maltrato, bo mira ke ta pasando den momento ei, yama polis. Pero e ta keda si na e persona ku ta pasando den e maltrato pa e por dal e stap, anto hasi e denunsia i kana e kamindanan nesesario pa e por sali for di e situashon aki. Kaminda di kana semper tin. Ta gewoon nos tin ku bini huntu ku e profeshonalnan pa nos por yuda bo e ora ei huntu wak na ki forma nos por yega na e solushon. Sofia, bo sa hopi bia nos ta tende ku Kòrsou ta un isla hopi chikitu, tur hende konosé otro, mi bisiña konosé e e persona ku ta den abuso ei, mi bai yama polis, polis ta bin serka nan, nan bin parker, bin have fun, ke men E drempelnan ei semper i e obstáculonan ei t'ei semper. Nos ta biba den un cultura hopi di hopi tabú riba e tema aki. Nos no ke papia ku nos tantu hende hòmber, hende muhé, mucha ta pasando den abuso. Anto bo ta bisa awor ei si tin kamindanan di kana, tin maneranan di yama polis òf protehá mi. Realmente kon nos ta bai sòru motivá e personanan aki pa kere den e instanshanan aki i realmente hasi uso di nan pa por haña yudansa? Awor aki toevallig nos ta bezig na UWZ ku e parti pa nos por drenta skol, drenta komunidat, pa nos por informá nan kiko realmente ta abuso di mucha, kiko realmente ta e parti di violensha relashonal, pa nos por splika nan di ki forma por yega na un yudansa. Nos ta konsiente ku tin bia e kosnan por tarda un tiki, ku nan no ta bai manera e persona ku ta pasando den e situashon aki ke, pero nos por yuda huntu komo e profeshonal di pusha un tiki tòg pa e kosnan por kana, pa e por yega na un solushon. Kisas ta bon ta bon pa bosan informá kòrtiku unda nos ta bai awor aki, djawor aki en adelante pa ku e trayekto di kódigo. Pasobra nos no tin hopi tempu mas pa e programa, pero unda nos ke bai ku e trayekto di kódigo. Bon, pa ku e parti di Kódigo di Protekshon awor aki sali for di un sentro di ekspertisio i konosementu, nos ta ban sigui guia henter e proseso. Kaminda ku nos ta ban sòru ku kada profeshonal ta keda wòrdu ekipá, trainingnan ta keda wòrdu duná lòs for di training pa e trainersnan. Nos ta duna bijscholing tambe ku ta tematikanan mas kòrtiku kaminda kada profeshonal por drop in papia over di e tematika ku nos ta bezig ta tratando. Nos ta keda duna training tambe basá riba e parti kiko ta maltrato di mucha, kiko ta violensha relashonal. Pasobra e dos áreanan aki ta keda importante. Pues nos no tin ku kon ta bisa kita for di bista ku e hende mester keda mantené presente kiko ta maltrato i kiko ta violensha. Un kos simpel kres. Ora ku un mucha presensiá maltrato, violensha entre su mayornan, esei ta un violensha pa e mucha, ta un maltrato di mucha esei ta. Pasobra un ta un ta un bida ku e mucha mester ta bibando. Un eksperensia ku e mucha mester ta hayando. Anto hopi bia nos ta neglishá mucha, lag'é su so den kamber, lag'é su so den den outo, anto nos ta, ay no ta dis mi ta kore bai kumpra un kos na chino, mi ta bin bèk, tur e kosnan ei ta maltrato di mucha. Mi ta kere ta hopi bon pa nos konsientisá i sigui konsientisá i keda konsientisá riba e tema aki, pasobra no ta un tema ku bo ta siña hende un dos tres riba dje. Nos tin ku sera e programa, mi ke yama bosan Errol i Safian masha masha danki pa e espasio i tempu ku bosan a dediká pa duna informashon tokante di e trayekto di kódiko. Abo ku a sigui e podcast òf e kombersashon aki, mi ke manda bo danki i mi ke invitá bo pa bo sigui nos páginanan sosial, Facebook, Instagram i YouTube, pa bo por sigui disfrutá di mas episodio ku nos ta prepará pa bo.